14 verse number 15 isithanda selisigodi eqeleni. Hloko verse 15 kunasihloko isithembiso ngomoya oyingcwele. Isithembiso ngantoni abazala? Moya oyingcwele. Ngomoya oyingcwele. Bambe ke manje. Qhubeleke. Ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yami. Ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yami. Ya. Wathi ke ubawo ndakumcela aninike omnye ummeli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Awuthi ke ndakuhamba ndicela ubawo aninikeze omnye ummeli ozohlala nani ngonaphakade. Ikholwa nekholwa kumele limfumane umoya oyingcwele. Ngaphandle kwamoya oyingcwele uyanikezela obri. Haleluya. Ngaphandle kwa Holy Spirit kuzawuthi sokutshiwo livuthele lixilongo livuthelwe uyive lento ube nomdla nawe, kodwa without uHoly Spirit uzawunikezela. Ingakho nxa sesilapha asivuyeli kufika kwabantu abaninzi bagcwale sifi. Eyona nto esivuyisayo kukuba bangene nguThixo sigenileyo. Bangamthandi uba umZayiya, bamthandi uba uMayongo, bamthandi uba uLwane, bamthandi uMamtholo, kodwa bangangenwa nguThixo bangenileyo. Ingozi enkulu leyo. Malibonge igama lenkosi. Uthi uYesu ke uba nendithanda igcineni imithetho yami. Dawuthi ndakuhamba ndicela ubawo aninikeze omnye umthetheleli ongumoya oyingcwele ozohlala nani. Sebengekho abashumayeli use-Atlantic wedwa fokakhini. Ngoba umoya oyingcwele uyayisebenza impilo yomuntu. Ngaphandle kwa-Holy Spirit usenokubuyela kwizinto obuside usazifuna empilweni yakho. Funda mama le verse isithanda se-verse 15 segqibile. Ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yami. Yes. Wathi ke ubawo ndakumcela aninike omnye ummeli. Omnye ummeli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Ukuze ahlale nani ngonaphakade. Adinishini zinkeda. Adinishini nodwa. I will ask my Father to give you another advocate. Ozohlala nani. Ozodlula nani emililweni. Ozongena nani emathangatshini. Umoya oyingcwele. Ikholwa nekholwa lidinga uHoly Spirit bazalwane. Ikholwa nekholwa lidinga umoya oyingcwele. Asoze wasurvive kwelilizwe without the Holy Spirit. Kembatho bawuhlila. Kembatho bazalwane. Uthi bazalwane bejike nathi izinto ebezithethi. Hayi man bazalwane lithethi abantu abazawufake izinto mna. Wonke umuntu mosiyathetha ngomoya oyingcwele wexesha. Namagqirha namaxhwele nezangoma. Xa zilahla amathambo zethu umoya oyingcwele mandikuxelele uba uthi. Zilahla amathambo ngale xesha. Thina lapha sisoyika ngoba sasizwi lenkosi elithi ningamvisi kamrhewu. Umoya oyingcwele. Thina siyazi nje uba yinto esensitive kangakanani uHoly Spirit. Kwakudibane nenkwenkwana nje iphethe amathambo abolileyo mahashi. Iwachitha phansi. Emva kokuthi umoya oyingcwele mandixelele ukuthi hayi bazalwane kodwa ndithetha ngoHoly Spirit.
othi wawufika kwikholwa zijika izinto manje, sitshintsha isimo, othi umhlabelelo ndohluleka nxa ndindedwa, uthi ndiyacela Nkosi uba ndiphiwe namandla ndiyawadinga. Uyakwazi ukuthi uSathana asiyeke igcwala benkonzweni sibe ngaka, kodwa iqonda isikuphuma ngoba bahleleza kubuyela entweni ethile, ndiyamazi lo. Uhlekisa uSathana ngabantwana bakaThixo abathi basindisiwe kule mihla without the Holy Spirit. Ngaphandle kwaMoya Oyingcwele uzawunikezela kule ndlela. Uthi Jesu, I will ask my Father to give you another advocate ozawuhlala nani mani. Sithi isimo sisibi singavumi kodwa uvuka ingoma. Hayi bazalwane, masiyithethe inyani, inkolo inzima kwexesha siphila kulo. Singayenzeleleli besithi hayi kukhaphu, kodwa sisizwa nguMoya Oyingcwele. Akasurvive amakholwa amaninzi ngendlela. Malibonge igama leNkosi. Ndizawucela uMoya Oyingcwele ozawuhlala nani, ngaphandle kwe-Holy Spirit siyanikezela bazalwane. Ndaliswayo uPawulos efika kwenye indawo, ufika abantwana bakaThixo begcwele indlu bedumisa benqula, uyabuza umbuzo, nakholwayo nje nake namamkela noMoya Oyingcwele? Ngoba uyabona uba laba bantu bazawunikezela, bazawudumisa namhlanje ngomso bathukise, bazawudumisa namhlanje ngomso baxoke, ngaphandle koMoya Oyingcwele. Hallelujah. I will ask my Father to give you another advocate. Funa mama ugqibela le verse uhlena isikhawulezise no-keyboard player sekuyalala. Ukuba niyazithanda noyigcina imiyalelo yam, Khawulezisa mina. wathi ke uBawo ndakumcela aninike omnye ummeli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Yes. Lo mmeli ngumoya wenyaniso. Ay. Lo mmeli bazalwane ngumoya wathoni na? Wenyaniso. Kuthi songavumi inyama uyithethe but because uhleliwe ngumoya wenyaniso. Ongunyaniso, uqatyelwe ngumoya wenyaniso, uthi ungumuntu ophile enyanini. Uthi omnye thetha amakholwa athene xoka kangaka nje, hayi abhudene nomoya wenyaniso. Abafikelwanga ngumoya wenyaniso. Omnye ufike kukhona abantu besenza ngohlobo naye wabona kwenziwa ngohlobo, athi afike naye join into efike yenziwa. Ufike besenza ngohlobo akayiva lento, akhona ayivayo kodwa ujoyinile. Kodwa umoya wenyaniso, umoya wenyaniso bazalwane. Hallelujah. I will ask my Father to give you another advocate ozohlala nani, ongumoya wenyaniso. Uthi intoni lento yabomba lamadoda esentrongweni? Lithi iBhayibhile ayebethiwe lamadoda enemivimba. uPawulos noSilas lithi izwi lenkosi midnight ba-12 ebusuku kuvuka idumiso, adumisa lamadoda zashukuma isihloko sentrongwe. Umoya wenyaniso wawuhleli, uthi sengilele phansi andivaka amande enyameni yami, ngihlutshiwe. Hallelujah. You need the Holy Spirit, man. Uthi ngamandla, uthi ngamandla, uthi ngamandla, uthi ngamandla. You need the Holy Spirit. Wembathwe uthi ngamandla,
udinga amandla, udinga amandla. Hey, udinga amandla. You need the Holy Spirit. Umoya. Umoya, umoya. Oyingcwele. Uthi wakwehla phezu kwentombi. Uthi wakwehla phezu kwetata. Uthi wakwehla. Bazalwane. Andithethi le nto manje ufike abantu befundiswa bexayiswa nezilwimi. Kuthiwa thetha izilwimi babhale nasebhodini bezanywa. Kodwa emveni koko ubona akho neziqhamo zikaHoly Spirit lo. Into akayaziyo nje hayi madala abashanda nabo sika. Akathi akho ziqhamo zikaMoya Oyingcwele lapha. Phela umoya umthethisa izinto. Mali bonke igama lenkosi. Umoya wenyaniso bazalwane. You need the Holy Spirit. Let's paramis. Dingamandla man. Dingamandla. Insindiso iphelelwa sisidima ngaphandle kwaMoya Oyingcwele. Insindiso ayibi nasidima, abantu bayithatha nje. Ngoba bona abantu abathi basindisiwe because abembathiwe. You need the Holy Spirit. Ulapha nje uve icilongo limenezela. Ulapha ngoba ufuna uThixo. Kodwa khawuthandaza umthandazo othi ndiyawadinga lamandla. Ndiyawadinga lamandla. Ethi incwadi yezenzo akubehleli uMoya Oyingcwele. Nakunikeza amandla. Baqhubeke bashumayele. Mali bonke igama lenkosi. You need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit. Uyazazi izinto ezikuhlaselayo. Uyazazi izinto ezishayayo. Abaninzi sebenikezele. Moya Oyingcwele khawuzalise indlu namhlanje. Diva amandla man, diva amandla. Saxotshiswa namhlanje. Ngoba uzithola ukhulu siphakamisa izandla zethu bazalwane. Vala amehlo wakho waze uphazamiseke. Uthanda kaThixo, vala amehlo wakho uvule inhliziyo yakho.